Helo a chroeso i'r papur Dwyradd cemig sylfaen o 2017, y blwyddyn yma roedd angen 23 marc am C. Mae'r diagramau'n dangos 3 dull A, B a C, sy'n cael ei defnyddio i wahanu cymysgeddau. So ni efo stripper o papur hidlo mewn dŵr, ni efo papur hidlo mewn twndys hidlo a disgyl anweddu. Rhowch lythyren A, B neu C a byddwch chi'n disgwyl ei ddefnyddio mwyn tynnu tywod o ddŵr y môr. So ni efo sylwedd anhydawdd, ni eisiau cael ei ffyrdd o dŵr, felly papur hidlo yw'r ffordd o wneud hwnna. Dangos bod dŵr y môr yn cynnwys halen, wel ni angen anweddu'r dŵr i ffwrdd i gadael dim ond y halen, felly C, buas ni'n defnyddio hwnna. Mae chromatograffaeth papur yn cael ei defnyddio i ddangos pigmentau sy'n bresennol mewn llifynnau gwallt gwahanol. A ni efo ffin hydoddydd, pwynt dechrau, pellter, llifyn gwallt a'r lliwiau. Enwch y 2 llifyn sy'n cael eu cymysgu i wneud llifyn gwallt brown. Mae'r llifynnau yn symud lan y papur yn ystod y proses. So dyma rhai glas, rhai brown, rhai porffor. So rhaid ni canolbwyntio ar rhai brown, a rhaid i ni ffeindio pa rhai sy'n mewn lliwiau arall. So mae'r smotyn yma yn yr un melyn, ac mae'r smotyn yma ac y smotyn yma yn yr un porffor. Felly melyn a phorffor yw'r ateb. Mae llifyn gwallt gwyrdd yn cael ei wneud drwy gymysgu llifynnau glas a melyn. Lluniadwch ar y diagram y canlyniadau byddwch chi'n disgwyl ei weld ar gyfer llifyn gwallt gwyrdd. Mae'n yr un cwestiwn y ffordd arall o gwmpas. So mae glas ar y lefel yma. So ni eisiau marcio fe uwchben yr un gwyrdd. Fyna. Ac mae melyn ar y lefel yna. So eto ni eisiau marcio fe uwchben yr un gwyrdd. Fyna. Mae gwerth RF sylwedd yn gallu cael ei ddefnyddio i adnabod y sylwedd hwnnw. Gwerth RF y pigment mewn llifyn gwallt coch yw 0.4. Defnyddiwch yr hyfaliad isod i gyfrifo'r pellter y bydda'r llifyn gwallt coch wedi symud ar y diagram. Pellter wedi symud yw RF lluosur pellter mae'r hydoddydd wedi symud. So maen nhw'n dweud bod yr RF yw 0.4. A ni'n gallu gweld ffin y hydoddydd, a mae hwnna wedi symud o 0 i 10, felly mae wedi symud 10. So lluosi 10, a mae 0.4 lluosi 10 yn 4. Fformwla gymegol potasiwm carbonad yw K2CO3. Nodwch sawl atom carbon sy'n bresennol yn y fformwla K2CO3. Mae yna 2 potasiwm, 2K. Mae yna 3 oxygen O3. C, does dim prif arwys y C, mae hwnna'n dweud i ni bod 1 atom o carbon mewn C2CO3. Rhowch gyfanswm nifer yr atomau sydd i'w gweld yn y fformwla K2CO3. So mae yna 2K, mae yna 1 carbon, a mae yna 3 oxygen, felly mae hwnna'n adio lan i 6. Mae'r cwestiwn nesaf yn galed, chwarae teg. Cyfrifwch y canran yn ôl mas o carbon mewn potasiwm carbonad K2CO3. So mae hwn yn mas y carbon dros mos yr holl beth, lluosi efo 100. So mae'r carbon yn 12, lluosi efo 100, dros mas yr holl beth, so mae yna 2 potasiwm, 1 carbon a 3 oxygen. Trwy edrych ar y tabl cyfnodol, ni'n gweld bod mas yr oxygen yn 16, mas y carbon yn 12, a mas y potasiwm yn 39. Felly, 2 potasiwm, 39 plus 39, plus carbon, 12, plus 16, plus 16, plus 16. So mae hwnna wedyn yn 1200 dros 138, a mae hwnna yn dod i 8.7%. Mae rhan fwyaf o dŵr tap yng Nghymru yn dod o gronfeydd dŵr yn y mynyddoedd. Dydy'r dŵr o cronfeydd hyn byth yn bir.
Mae gwybodaeth am rhai o'r camau sy'n cael ei defnyddio wrth drin dŵr tap i'w gweld isod. Tynnwch linell i gysylltu pob un o'r camau a'r disgrifiad cywir. Mae un wedi gwblhau yn barod. So mae sgriniau yn cael ei defnyddio i dynnu allan gwrthrychau fel dail, brigau a sbwriel, a mae hwnna'n mynd gyda sgrinio. Gyda cwestiynau fel hwn, beth sy'n fi'n annog chi i darllen yr esboniad mawr a trio cysylltu hwnna yn ôl i'r gair yn lle darllen un gair a wedyn 4 esboniad, un gair 4 esboniad, mae'n well i mynd am yn ôl. So yn dechrau'r top, mae gronynau mawr anhydawdd yn cael ei gadael i setlo fel llaid sludge. So mae hwn yn gwaddodiad. Mae bacteria niweidiol yn cael ei lladd i wneud dŵr yn ddiogel i'w yfed. Mae hwn yn mynd gyda clorneiddiad. Mae gronynau bach anhydawdd yn cael ei tynnu allan trwy basio'r dŵr drwy wely tywod. Mae hwn yn mynd gyda hydliad. Mae'r siart cylch yn dangos rhai o'r prif ffyrdd o ddefnyddio dŵr mewn cartref nodweddiadol yng Nghymru. Defnyddiwch y siart cylch i ateb rhan 1 a rhan 2. Cyfrifwch ganran y dŵr sy'n cael ei defnyddio i olchi dillad. So ni'n gwybod bod yr holl cylch yn 100%. So mae'n 100, tynnu 17, tynnu 30, tynnu 21, golchi dillad ni'n gwybod, tynnu 12, tynnu 7, a mae hwnna yn dod i 13 y cant. So 13 y cant sy'n ar ôl wrth tynnu pob un ni'n gwybod i ffwrdd o 100. Rhowch enw'r defnydd sy'n cyfrif am 2 gwaith cymaint o ddŵr a defnydd arall. So ni'n edrych am un sy'n 3 gwaith rhywbeth arall. So mae 30 rhannu gyda 3 yn 10. Os yna 10 ar fan hyn, nag oes. 21 wedi rhannu gyda 3 yw 7. Os yna 7 rhywle, oes, golchi llestri, felly cael bath yw'r ateb. A nes i dechrau gyda'r rhai mawr a rhannu nhw lawr yn tactegol. Mae 5 cm3 o 3 sampl dŵr wedi ei labelu'n A, B a C. Yn cael ei cymysgu â 10 diferyn o hydoddiant sebon a'i hysgwyd. Dŵr distill yw un o'r samplau. Mae berwbwynt pob sampl dŵr yn cael ei fesur hefyd. Mae'r canlyniadau i'w gweld isod. Rhowch y samplau dŵr A, B a C yn nhrefn caledwch. So wrth edrych ar yr ewyn sy'n ffurfio, ni'n gwybod bod y mwyaf caled yn mynd i ffurfio'r lleiaf o ewyn, lleiaf o bubbles wrth ysgwyd gyda sebon. So A yw'r mwyaf caled, B yw'r lleiaf caled, a mae C yn y canol. Rhowch lythyren y sampl ddŵr distill. Rhowch 2 rheswm dros eich dewis. So, y dŵr distill yw B. A'r rheswm mwyaf amlwg am hynna yw mae dŵr pur yn berwi am 100 graf Celsius. Mae hefyd yn cynhyrchu'r mwyaf o ewyn. Ni'n gwybod bod y dŵr pur yn mynd i bod yn dŵr meddal oherwydd does dim byd wedi hydoddi mewn iddo fe i wneud yn galed. Mae cyfaint pob sampl dŵr a hydoddiant sebon yn cael ei gadw yr un fath ar gyfer pob prawf. Nodwch pa newidyn arall sydd yn rhaid ei reoli cyn mesur uchder yr ewyn. Disgrifiwch sut y byddech yn rheoli hwn. Awn ni nôl. Mae 5 cm3 o 3 sampl dŵr wedi labelu A, B a C yn cael ei gymysgu â 10 diferyn o hydoddiant sebon a'i hysgwyd. Beth am ysgwyd e? Dylwn ni rheoli ysgwyd y cymysgedd a dylwn ni ysgwyd nifer benodol o weithiau bob tro. Falle gallwn ni ysgrifennu ysgwyd y cymysgedd 10 gwaith pob tro. Mae calsiwm ffluorid wedi hydoddi yn gallu achosi caledwch mewn dŵr. Rhowch y fformula gymegol ar gyfer calsiwm ffluorid. Rhaid ni gyfeirio at tabl wefrau yn cefn y papur. Mae calsiwm yn +2 ac mae ffluorid yn -1.
Dyn ni eisiau digon o ionau ffluorid i canslo mas y wefr ar y calsiwm, ond y ffordd mwyaf syml o wneud hwn yw os mae yna rhifau a maen nhw'n gwahanol, swapwch nhw a roi nhw ar gweiliod. So mae'r 2 o'r calsiwm yn mynd lawr ar y gweilod ar bwys y ffluorin, ac yr ateb yw CaF2. Pan mae riban magnesiwm yn cael ei ychwanegu at ormodedd o asid hydroclorig, mae magnesiwm clorid a nwy hydrogen yn cael ei gynhyrchu. Mae yna hyfaliad geiriol, magnesiwm ac asid hydroclorig yn gwneud magnesiwm clorid a hydrogen. Awgrymwch ddau beth byddwch chi'n disgwyl ei gweld yn ystod yr adwaith hwn. Wel, CO, oherwydd mae nwy hydrogen yn cael ei gynhyrchu, a bydd y stribed magnesiwm solid yn mynd yn llai wrth i'r magnesiwm i gyd adweithio. Mae'r cwestiwn nesaf yn heriol. Ysgrifennwch hyfaliad symbol ar gyfer yr adwaith sy'n digwydd. Yn gyntaf, edrychwch os mae yna unrhyw beth yn y cwestiwn i helpu ni. Maen nhw'n dweud ni bod fformula asid hydroclorig yn HCl. So ni'n gallu rhoi HCl fyna. Dylen ni gwybod bod unrhyw elfen adweithiol sydd yn nwy yn diatomig. O2, H2, N2, Cl2, F2. So mae hydrogen yn H2. Wedyn magnesiwm, gallu edrych ar y tabl cyfnodol os nad ydyn ni'n gwybod. Mae magnesiwm yn Mg. A rhaid ni gweithio mas fformula magnesiwm clorid gan defnyddio'r wefrau. So mae magnesiwm yn +2, mae clorid yn -1, so yn yr un ffordd ag o'r blaen, Mg 2+, Cl-, does dim rhif fyna, ond mae yna rhif fyna, so mae'n rhaid swap o fel rhoi ar y gweilod. So fformula magnesiwm clorid yw MgCl2. Y cam olaf nawr yw i gydbwyso fe. Mae'n rhaid edrych os mae popeth yn iawn. Ar ochr yma, yn yr adweithyddion, mae 1 hydrogen, ac yn y cynhyrchion mae yna 2. So dwi'n angen 2 HCl. Nawr mae gen i 2 Cls, herwydd mae gen i 2 HCls, so mae 2 fan hyn, 1 magnesiwm, 2 H's, mae popeth yn iawn. Ac os chi wedi cael popeth yn iawn hyd yn hyn, yn 2017, buasach chi wedi cael C. Mae Amelia yn cyfnodi cyfaint y nwy sy'n cael ei gynhyrchu am 7 munud ar gyfer yr adwaith hwn. Mae hi'n gwneud yr adwaith ar dymheredd ystafell 20 gradd Celsius. Mae'r canlyniadau mae hi'n ei casglu i'w gweld yn y tabl. So ni efo amser mewn munedau a cyfaint yr hydrogen sy'n cael ei gynhyrchu mewn centimetrau ciwb. Plotiwch graff o'r canlyniadau ar y grid cyferbyn. Tynnwch linell addas a'i labelu A. Pan mae'r amser yn 0, roedd y cyfaint yn 0. Pan mae'r amser yn 1, roedd y cyfaint yn 15. Ac yn y blaen. So dyma'r canlyniadau. Gallu gweld unig mae camgymeriad fyna, dwi wedi croesi mas, does dim problem. Peth nesaf yw i dynnu llinell addas. Dwi eisiau osgoi unrhyw canlyniadau dwi'n meddwl sy'n anghywir. So mae'r un yma yn anghywir. Dwi ddim yn wiglo lawr tuag ato fe, dwi jyst yn gadael e mas. Does dim rhaid i'r llinell mynd trwy bob pwynt. Defnyddiwch y graff i ddarganfod cyfaint y nwy sy'n cael ei gynhyrchu mewn 90 eiliad. Wel, mae 90 eiliad yn 1.5 munud, felly dwi'n mynd i 1.5 lan i'r graff ac ar draws. Os chi defnyddio pen llawer llai drwchus, felly fy'n haws i darllen, ond mae'r ateb yn 21. Yr amser mae'n ei gymryd i'r adwaith ddod i ben. Wel, mae hwn yn lle mae'r graff yn mynd yn fflat, felly 6 munud. Mae'r 2 cwestiwn yma heb cynnwys unedau, felly dylwn ni adio nhw. Centimetr ciwb ag y munud. Ar yr un grid, brasluniwch y graff byddai Amelia yn ei gael pe bai hi'n ailadrodd yr un arbrawf ar 40 gradd Celsius. Labelwch y graff yn B. Wel, yn yr arbrawf cyntaf, gwnaeth hi hwn ar 20 gradd Celsius, so mae'n mynd i bod yn gynhesach. Ni'n gwybod bod y cyfraf adwaith yn fwy pan mae'r tymheredd yn gynhesach. Felly, ni'n disgwyl i'r graff bod yn mwy serth, ond mae hi heb defnyddio
mwy o'r adweithyddion, felly bydd ni'n disgwyl i'r adwaith gorffen ar ôl cynhyrchu yr un gyfaint o nwy. Mae'r wybodaeth ganlynol am elfennau grŵp saith yn y tabl cyfnodol o'r enw halogenau. Mae pob un o elfennau grŵp saith yn bodoli fel moleciwlau diatomig sy'n golygu ei bod eu atomau'n symud mewn parau. Mae fflwrin ar dop y grŵp, mae astatyn ar waelod y grŵp. Mae clorin, rhif atomig 17, yn nwy gwyrdd golau ar dymheredd ystafell. Mae ganddo ymdoddbwynt o -101 graw Celsius. Mae bromin, rhif atomig 35, yn hylif coch brown ar dymheredd ystafell. Mae ganddo ymdoddbwynt o -7. Mae iodine, rhif atomig 53, yn solid llwyd ar dymheredd ystafell. Mae ganddo ymdoddbwynt o 114. Mae clorin yn cael ei ddefnyddio i wneud canyddion, i drin dŵr efyd cyhoeddus ac i ddiheintio pyllau noddio cyhoeddus. Mae garddwyr yn defnyddio bromin mewn plaleiddiad i atal pryfed rhag niweidio planhigion. Mae hydoddiant iodine yn cael ei ddefnyddio fel antiseptig ar glwyfau ac ar gleifion cyn iddyn nhw gael llawdriniaeth. Pa un o'r gosodiadau hyn sy'n rhoi'r disgrifiad gorau o'r duedd yn ymdoddbwyntiau elfennau grŵp 7 wrth fynd i lawr y grŵp? Ife, mae'r ymdoddbwynt yn codi, mae'r ymdoddbwynt yn gostwng, mae'r ymdoddbwynt yn codi ac yna gostwng, neu does dim tuedd yn yr ymdoddbwynt. Wel, well i ni uwcholeuo neu tanlinellu unrhyw ymdoddbwyntiau i wneud hwn yn haws. A wedyn ysgrifennu mewn bod clorin yn -101, mae bromin yn -7, ac mae iodine yr un nesaf lawr y grŵp yn 114. So wrth fynd i lawr y grŵp, mae'r ymdoddbwynt yn codi. Maen nhw'n dweud i ni bod yr elfennau yma yn diatomig. Beth yw fformwla gywir ar gyfer nwy clorin? Ticiwch yr ateb cywir. Wel, ni'n gwybod bod y llythyren gyntaf fod bod yn prif lythyren a'r ail lythyren gorfod bod yn is-lythyren, ac mae'r dau ar gyfer moleciwl yn mynd yn isel ar y dde. Felly yr un yma yw'r ateb gywir. Rhagfynegwch werth ar gyfer berwbwynt clorin ac esboniwch eich ateb. Wel, ni efo ymdoddbwynt clorin, sef -101, a ni'n gwybod bod rhaid i'r berwbwynt bod yn uwch na yna, so mae'n rhaid i bod yn uwch na -101. Dyn ni hefyd yn gwybod bod clorin yn nwy ar dymheredd ystafell, sef 20 graw Celsius. So ni'n gwybod bod rhywle o dan 20 graw Celsius mae wedi troi yn nwy, mae wedi berwi, a ni'n gwybod bod hwnna wedi digwydd uwch ben -101 graw Celsius. Felly ni'n gallu rhoi unrhyw rhif rhwng y ddau rhif yna. Na'n mynd am -50. Mae'r ateb cywir yn -34.6, ond does dim rhaid i chi gwybod hwnna. Mae unrhyw rhif rhwng y ddau rhif yn iawn. Na'r ateb wedi geirio uwch ben yr ymdoddbwynt ac o dan dymheredd ystafell. Rhowch y briodwedd sydd gan elfennau grŵp 7 sy'n golygu ei bod nhw'n gallu ei ddefnyddio fel sy'n cael ei disgrifio yn y testun. Felly ni'n edrych am baragraff yn y testun sy'n sôn am sut maen nhw'n cael ei defnyddio. Maen nhw'n cael ei defnyddio i drin dŵr efyd cyhoeddus, ddiheintio pyllau nofio cyhoeddus, fel plaleiddiad, a hefyd fel antiseptig, ac i trin croen gleifion cyn iddyn nhw cael llawdriniaeth. Buas y fi wedi ysgrifennu lladd bacteria yn yr ateb i'r un yma, ond yn y cynllun marcio mae'n dweud gwenwynig. Sawn i am yna. Penderfynwch a yw'r gosodiadau canlynol am astatyn yn gywir neu yn anghywir. Mae'n solid ar dymheredd ystafell. Wel, ni'n gwybod mae'r ymdoddbwynt yn mynd yn fwy wrth mynd lawr y grŵp. Ni'n gwybod bod iodine yn solid, felly ni'n gallu bod yn weddol siŵr bydd astatyn yn solid.
yn dargludo trydan? Wel na, mi'n disgwyl hynna bod yn gywir oherwydd mae'n anfetel. Ac ymdoddbwynt sy'n uwch nag 114 graf Celsius, o hwnna yw ymdoddbwynt iodine, felly bydd ni'n disgwyl i hwnna fod yn gywir. Yn sylwedd lliw, dwi'n ffeindio'r cwestiwn yma yn od iawn, bydd ni'n diffinio fel lliw. Wel, mae clorin yn gwyrdd, mae iodine yn llwyd, ac mae bromin yn goch brown, so mae'r gweddill yn lliwgar, so buas ni'n disgwyl i hwn bod yn sylwedd lliw hefyd. Mae gennych chi 3 jar sy'n cynnwys y cyfansoddion potasiwm bromid, bariwm clorid a calsiwm iodid. Yn anffodus, mae'r labeli wedi tynnu i ffwrdd o'r jariau, a dydy hi ddim yn bosibl adnabod y cyfansoddion wrth ei golwg, oherwydd eu bod nhw i gyd yn gyfansoddion gwyn. Disgrifiwch 2 brawf gallwch chi ei gwneud ar bob un o'r 3 cyfansoddyn mwyn i adnabod pob cyfansoddyn. Nodwch sut byddwch chi'n gwneud y 2 brawf a nodwch yr arsylwadau byddwch chi'n ei disgwyl ar gyfer pob cyfansoddyn. So ni angen prawf am ionau metal a prawf am ionau halogen. Ar gyfer adnabod ionau metal, dyn ni'n gwneud prawf fflam. Mae splint llaeth yn cael ei roi yn y cyfansoddion yn cael ei roi mewn fflam sy'n llosgi'n gryf. Mae unrhyw cyfansoddion sy'n cynnwys potasiwm yn rhoi fflam lelog. Dwi'n meddwl potasiwm porffor, maen nhw eisiau ni gael mewn lelog. Ar gyfer bariwm, fformula bariwm yw Ba, dwi'n meddwl bait afal, afal gwyrdd i'r lliw. Ar gyfer calsiwm, fformula yw Ca, coch, C am coch, a mae rhywbeth arall yn bwysig, maen nhw eisiau ni dweud mae'n coch bricsen. Ar gyfer adnabod yr halogenau, mae'n rhaid defnyddio prawf arian nitrad. Hydoddi rhywfaint o bob gyfansoddyn mewn swm bach o ddŵr ac ychwanegu hydoddiant arian nitrad. Ar gyfer halogen, ni'n defnyddio arian nitrad. A mae'r gwaddod, y solid sy'n ffurfio o'r hydoddiant, yn mynd yn dywellach wrth mynd lawr y grŵp. A mae'n mynd o gwyn ar gyfer clorid, trwy hufen ar gyfer bromid, wedyn i melyn ar gyfer iodid. So clorid gwyn, bromid hufen, iodid melyn. Mae atmosffer y ddaear wedi esblygu dros filiynau o flynyddoedd i'w gyfansoddiad presennol. Mae'r siart cylch yn dangos cyfansoddiad yr atmosffer ar 1 cam o'i esblygiad. Ni efo nwyon eraill 1% anwedd dŵr 1%, carbon dioxid 18% a nitrogen 80%. Disgrifiwch y prif wahaniaeth rhwng cyfansoddiad yr atmosffer sydd i'w weld yn y siart cylch a cyfansoddiad ar y ddaear heddiw. Dylech chi gwybod yn barod bod y ddaear heddiw yn 78% nitrogen, 21% ocsigen a 0.04% carbon dioxid. Yr ateb yw mae yna llai o carbon dioxid heddiw a mwy o ocsigen heddiw. Chi'n gallu gweld mae yna 3 marc yn y cwestiwn yma, a ni wedi dweud 2 peth, felly mae'r marc arall am rhoi un o'r canrannau ydych chi wedi cofio o'ch adolygu. Cwblhewch y tabl i ddisgrifio profion cymegol syml sy'n gallu cael ei defnyddio yn y labordy i adnabod hydrogen a carbon dioxid. So, ni efo tabl sy'n cynnwys yn nwy hydrogen, yn nwy carbon dioxid, maen nhw eisiau chi dweud y prawf ac yr arsylwad. Chi'n defnyddio splint sy'n llosgi. Mae yna camgymeriad ar y cynllun marcio am y cwestiwn yma. Ac os ydych chi'n rhoi splint sy'n llosgi mewn i hydrogen, mae hydrogen yn llosgi gyda pop gwichlyd. Mae yna pop gwichlyd ac mae'r splint yn diffodd. I brofi am carbon dioxid, ydych chi'n byrlymu y nwy drwy dŵr calch. Mae'n rhoi bach o dŵr calch mewn i fan hyn. Gallu gweld mae'n clir a di-liw. Wrth i'r nwy gael ei gynhyrchu a symud trwy'r dŵr calch, dylech chi gallu weld dros amser bod y dŵr calch yn mynd yn lleithog. So lliw debyg i llaeth dros amser. A dyna'r tabl wedi gwblhau. Yn ystod o 250 o flynyddoedd diwethaf, mae lefel y carbon dioxid yn yr atmosffer wedi cynyddu. Mae'r rhan fwyaf o wyddonwyr yn credu bod y cynnydd yn lefel y carbon dioxid yn yr atmosffer wedi arwain at gynhesu byd eang.
Mae'r tabl isod yn dangos rhywfaint o ddata am yr atmosffer rhwng 1750 a 2000. Ni efo'r blwyddyn, cronodiad y carbon dioxid a tymheredd y byd eang cyfartalog. Defnyddiwch y data yn y tabl i ateb rhan 1 a rhan 2. Disgrifiwch y duedd yn y tymheredd byd eang cyfartalog rhwng 1750 a 2000. So be ni'n gweld yw mae tymheredd byd eang wedi mynd lan dros amser, a fan hyn mae jyst yn mynd lan pwynt 1, fan hyn pwynt 1, fan hyn pwynt 2, pwynt 3, pwynt 6, so nid yn unig ei bod wedi mynd lan, ond bod wedi mynd lan gan mwy dros amser hefyd. Yn y cynllun marcio, maen nhw wedi geirio fe tymhereddau wedi cynyddu o symiau mwy dros amser. Cyfrifwch y ganran y cynnydd yng nghrynodiad y carbon dioxid yn yr atmosffer rhwng 1750 ac 1850. So mae crynodiad y carbon dioxid yn y colofn yma, ac mae'n mynd o 278 i 288 sy'n cynnydd o 10. So ni eisiau 10 allan o 278, mae'n dechrau. Lluosi 100. So mae hwnna yn 1000. Rhannu gyda 278. A mae hwnna yn dod i 3.6%. Mae'r tabl canlynol yn rhoi gwybodaeth am rai atomau A i E. Nid A i E yw symbolau cymegol yr elfennau. Ni efo llythyren yr atom, nifer y brotonau, nifer y niwtronau. Rhowch lythyren A i E yr atom sy'n ar rif mas o 12. So rif mas yw nifer y protonau a nifer y niwtronau wedi adio at ei gilydd. So ni'n edrych am 6, adio 6, E yw'r ateb. Rhowch lythyren A i E yr atom sydd i'w gael yn grŵp I yn y tabl cyfnodol. So nifer o protonau yw'r rhif atomig, a rhif atomig yw'r rhif ar y gwaelod. So ni'n edrych am rhif 3, rhif 11 neu rhif 19. 3, 11 neu 19, dyna 11, D yw'r ateb. Dewiswch lythrennau A i E yr atomau sy'n isotopau. Rhowch y rheswm dros eich dewis. Wel, mae isotopau efo'r un nifer o brotonau ond nifer gwahanol o niwtronau. So ni'n edrych am 2 gyda'r un nifer o brotonau, C ag E, nifer gwahanol o niwtronau, 8 a 6, so dyna yw'r ateb. Dyna'r ateb, yr un nifer o brotonau ond nifer gwahanol o niwtronau. Mae'r diagram isod yn dangos deiledd electronig elfen yn y tabl cyfnodol. Gan ddefnyddio X i gynrychioli electron, lluniadwch diagram i ddangos y deiledd electronig yr elfen sy'n union o dan yr elfen hon yn y tabl cyfnodol. Mae'r un yma efo 2 yn y blisgyn cyntaf ac 8 yn yr ail blisgyn. Ni'n gwybod mae'n grŵp 0, oherwydd mae efo blisgyn allanol llawn. Ni'n gwybod bod nhw'n cyfnod 2, oherwydd mae yna 2 blisgyn. So os mae union o dan, mae'r un nesaf mynd i bod mewn cyfnod 3, a hefyd mewn grŵp 0, so mynd i cael 8 blisgyn allanol llawn, a ni blisgyn allanol, a mynd i cael 3 blisgyn. So, yn y blisgyn cyntaf, y 2 electron, yn yr ail blisgyn, bydd yna 8 electron, ac yn y blisgyn allanol, bydd yna 8 electron hefyd. Y ffordd arall o wneud hwn yw gweithio mas beth yw'r elfen gan defnyddio'r tabl cyfnodol. So mae efo 10 electron, felly mae'n mynd i cael 10 proton. So neon yw e, union o dan neon yw argon, a deiledd electronig argon yw 288. Esboniwch pam mae'r ddwy elfen hyn yn anadweithiol yn gymegol, a'r ateb yw bod ganddyn nhw plisgyn allanol llawn. Dyna diwedd y papur.
Mae mnemonic yn helpu rhai i gofio pethau fel hwn, rhywbeth fel mae Carys yn gweld bod hufen ia yn melyn.